Jadi makkukue, Pak, de na marejji te moto. Apalagi ko tomatoa, Pak. Iya tomatoa namo de tapake HP, nateddu ore. Cocok moi, Bu, cocok moi. Natedduni teme. Mega pa teddu na tomatoa tu de nisseng alena. Sebenarnya itu ko to more, natedduki moto massempajang. Wih, nacerimi lakkainna. Turi mori manoha. Muatanna moto no massempajang, salala muli cimuri ku tommu tu massempajang. Naceri lakkainna, idi banna naseng muroja, turi mori, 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 siapa aja mori. Naceri kasi. Mammakko tomi lakkainna iceri, apa benena nisseng memang 01. Sekalinna ele lo mabbali bola, makkeda bali bolana, loe cedde laba motorotta Pong Haji. Hei, manengka nasa cabana de namori Pong Haji, laba motoro'ku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak yang mewakili Bupati Sidrap. Yang kami hormati Bapak Kementerian Haji dan Umrah Kabupaten Sidrap. Yang kami hormati Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati dan kami banggakan anggota Majelis Taklim serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Insya Allah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manemokki si pada nawariang umuru malampe, nato pada engkasi maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Le'leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini satu bukti cinta kita kepada Nabi. Membagi-bagi dengan cinta kita kepada Nabi, maka Allah akan nanti mempertemukan kita di akhirat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Tenriallupai towi salawa nennia mappassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Kelahiran Rasulullah nappitangngi Puang Allah Ta'ala batena pakarajai ajajiangenna Nabitta. Termasuk denre nabaca pabbarasanjie, makkeda ada patung-patung di sekitaran Ka'bah itu runtuh. Ada api yang menyala yang disembah oleh kaum Majusi. Langsung ipedde bawang ero apie, nasaba Puang Allah Ta'ala pakarajai ajajiangenna Nabitta. Bahkan ada yang paling hebat, itu diabadikan dalam Al-Quran. Pasukan bergajah yang rencana menghancurkan Ka'bah, yang dipimpin oleh Raja Abraha. Iyaro Raja Abraha nattuangi pasukanna. Bahkan engka gajah kaminang maraja, iyanaro gajaero naponriolo Raja Abraha dengan harapan iyana matu ruttungi Ka'bah. Bahkan di lalenna kitta'e gajah itu ada namanya. Namanya Gajah Mahmud. Ya, itu gaya Mahmud kue. Ya. Ternyata gajah ini lettu okko yolona Ka'bae, matterru'i suju. Siladda iyaro tukang pawanna babba'i, natoddo'ni nagani. Ero gajah de namelo kedo. Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya itu adalah rumahnya Allah. Tidak lama kemudian, apa yang terjadi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai Puang Allah Ta'ala bertindak di pasukan bergajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Wa arsala alaihim tairan ababil, kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala, yasengngi burung ababil. Magi ro manu'-manu'e, tarmihim bihijaratin min sijil, burung itu memegang tanah liat yang terbakar. Iyanaro manu'-manu'e ro lontari iyaro pasukan bergajae, pada akhirnya faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancurlah pasukan bergajah itu seperti daun-daun yang dimakan ulat. Jadi tellu peristiwa kejadian ini, alena malebbi'na Puang Allah Ta'ala bertindak dalam hal ini sehingga makkoniro batena Puang Allah Ta'ala pakarajai ajajiangenna Nabitta. Jadi Puang Allah Ta'ala sendiri pakarajai ajajiangenna Nabitta, kita ini memuliakan kelahirannya dengan cara seperti ini. To mammauli, inilah bentuk ekspresi kita. Ya. Nappani iyako to mammaulu, iyako irite mappamula pelaksanaan sampai terakhir, sicocok ladde'ni nasengnge alena Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ini ada yang mengatakan dia termasuk salah satu ulama salaf. Aga naseng ulama Ibnu Taimiyah, ketika peringatan Maulid itu di dalamnya ada mengaji, engka nangnge mengaji. Iya. Di dalamnya ada dakwah. Nah, ditemu ga Pak dakwah? Pak meromo tu dini tekatawa ya. Ya. Di dalamnya ada sedekah. Nah, ini sedekah-sedekah semua. Mudah-mudahan dega roca. Amin. Tiga malam yang lalu saya di Parepare, puraka mabbere selleng, seppai lampue. Napenre'ni panitiae, cappu toni. Mudah-mudahan itu matu ye, insyaallah. Aga naseng Ibnu Taimiyah, ketika peringatan seperti ini, maka dia akan mendapatkan pahala yang banyak. Ya. Ini kan sedekah. Yang penting iyaro mabbelewe betul-betul lillahi ta'ala. Yang kedua, engka mate hadere. Rogi kitu, ko tame bura'ta tellota tasetta na de talao. Jakkamma tame suruga iye, de tatama idi. Ada yang paling rugi. Siapa itu? Lao mammaulu, na depa nassempajang loro. Mudah-mudahan ko lisi matu. Ya. Engka to makkuro. Saya dua malamnya, tiga malamnya, kemarin malam saya di Bone. Pura massempajang mangaribi, engka manenni malappo kuro melo mammaulu, macantik maneng. Jadi de pura nassempajang Isya. Mudah-mudahan lisu massempajang Isya. Ya, hati-hati ki Bapak yang hadir sini, teman-teman bikin kan, jangan pentingkan dengan peringatan ini sampai kewajiban kita terlalaikan. Ya, rugi gitu. Iyanatu nakenna, apalagi ko de tassempajang gara-gara maulu. La ilaha illallah. Iyanatu yaseng maulu nataro maulukeng. Ya. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Kehadiran kita di masjid ini termasuk itu sebenarnya manusia pilihan. Kenapa saya katakan manusia pilihan? Anda datang di sini karena Anda beriman, meyakini adanya Rasulullah. Bennengngi de tamateppe makkeda engka Nabitta, de talao. Mateppe manengmi makkeda engka yaseng Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala. Dengan keimanan inilah sebenarnya pemberiannya Allah. Pabberena Puang Allah Ta'ala itu nengka to mateppe makkeda engka Nabitta. Iya. Jadi itu yasengnge teppe, tania pabbere tau lino, tania pabbere malaika, tapi itu pemberian Allah. Makanya kedatangan kita semua di sini adalah termasuk manusia pilihan. Seddi tanra makkeda, upoji je Nabitta, bahkan kita berniat akan ingin bersama beliau. Iya, jangankan kita Bapak sekalian tabe, jangankan kita ini. Benena lagi Nabitta 11, degaga melo mallakkai rimonri matena Nabitta. Magi na de namelo mallakkai ero bene Nabitta 11? Pak, kapan nallakkai de nasibawa Nabitta tama suruga pammasena. Ah, makani tabe Budi, engkamma okkonangnge Jamal, janda mate lakkainna. Ya. Ah. Iya ko tapoji-poji tasedding lakkaitta ro matewe, ya, apperra-perranni aja na jolo. Taroni Jamal matteru. Apa itu kan makkunraie? Itu makkunrai sebenarnya wedding mo bekka tellu mallakkai, dena wedding tellu lakkainna. Ya. Tapaham maro? Jadi itu makkunraie, wedding mo ekka tellu mallakkai, dena wedding tellu lakkainna. Contoh, lakkai pertamana, ya, we, nalai corona, mate. Takkajenna, takkajenna kasi dena metta, wi, narapi 100 esso naleppe masaiddana, macella pappitto'na. Tappang kasi nasabai hebatna je Jamal eh. Pina macanti nasa Jamal eh. Wah, lao si kasi malamar, natarima si, masuk suami yang kedua. De nametta kasi nasaba matowani poso sojo topa. Napodanni anakna makkeda, "Iya ko namasei Puang Allah Ta'ala na nulle dena tu." Napelo Puangnge naseng nulle dena, nak, dena. Nagennai 100 essona, yang kasi pole, hai. Makkedani anakna, "Pekkoni tu, Mak?" Makkeda kitu pura ko elona Puangnge dena, nacaccoso nya. Taniana elona Puangnge. Mitau kaya apa wero. Ya. Pada akhirnya, ekka tellu di mallakkai, tapi seddimi lakkainna. Nah, sudah dipahami, Budi? Ya, dena pada iboranewe. Boleh sekian istrinya, tapi de usuroki. No, kupodami. Ya, silakan mau bilang sini teman-teman bikin jadi. Jadi itu kanjana agamata. Kenapa laki-laki itu boleh lebih dari satu istrinya, sementara perempuan tidak boleh lebih dari satu suaminya? Ini agama yang mengatur. Kalau perempuan itu lebih dari satu suaminya, ketika dia hamil, siapakah yang punya anak? Jaga mata kanjana. Dena pada di buranewe. Namo 10 beneta makkasabang mattampu, manessa seddi ambo'na. Contoh mie, contoh. Ini luar biasa. Nah, sekarang persoalannya, pekko di pale istasi, melo tokki kasi sibawa Nabitta. Sekarang saja kita selalu berniat ketika mau tidur, Puang, tennapodo kasi mannippi kasi runtu Nabitta. Tabe, siapa yang bermimpi ketemu Rasulullah, kata Nabi, "Itulah saya." Nigi-nigi tau mannippi siruntu Nabitta, makkeda Nabitta, "Iya tumita." Magai majeppu setangnge de nulle pasinrupa-rupai tappaku, naseng Nabitta. Jadi setan itu mampu menyerupai seluruh makhluk Allah kecuali Rasulullah. Tapi persoalannya kemudian, niga napura mannippi siruntu Nabitta? Itu hidayah. Pammase ya kongka tau mulle siruntu, mannippi siruntu Nabitta. Iya. Seterusnya, pekko di pale sasiewe, insya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala nakorangnge, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar." Rasulullah itu adalah utusan Allah. Orang-orang yang bersamanya, kata Allah, siapa itu? "Asyiddau 'alal kuffar, ruhamau bainahum." Mereka tetap tegas pada kekafiran, tapi tetap berkasih sayang sesama mereka. Artinya apa? Melo kapodakki. Makkedai tabe, Bu, aja lalo na de takkampara-takkampara narekko taruntu'i maksiat e. Akongka taruntu masalah, akkamparaki nasaba madeceng. Tidak boleh membiarkan maksiat. Salah satu orang yang membiarkan maksiat, contoh, sipulu-puluki okko bola rondangnge, Pak. Nah, Iyaro wettunna to sipulung-pulung maccurita, engka mette siddi makkeda, "Yapo je tu iya mennana, mo je tu de tu massempajang, yang penting pakanjaki sipa'e." Engka matokki okkoro tu rikado-kado. De tu mette. Engka lalo si mette makkeda, "Cocok ladde itu masengnge, iya makko to tu." De to mette. Kalau Anda hadir membiarkan ini sama membiarkan maksiat. Mestinya metteki anggota, apa namanya, majelis taklim, malewa tengkalinga. Iya kongka teruntuk makkoro minimal metteki, "We tabe, taddampengka maraja di, de sedding nakko tu biasa engkalinga." Iya. Saya naik mobil dari Makassar, wettuero makkuliah mopa. Engka tu biasa oto yaseng Panther. Wah. Tudang monrika. Imonrika tudang. Magi ronnangnge tappengka ibu-ibu ko yoloku mette. Makkeda iya tu iya naseng de massempajang tapi sibakku bang upakanjaki naseng de. De napaja manenna. Makkeda mega naseng tau, kalingi buat kalingi. Engka naseng tau. Pabbere jama, wi, pabbelliang. Napa makkoro? Napa makkeda si? Engka to naseng bali bolaku, passapari. Makkeda memang na, ai, to Sidrap iye. Sikampokku lenye. Makkedana, engka naseng bali bolaku passapari, makanenna. Tappa mutu ka, mutu lao tu cakkaruddu-cakkaruddu ka lakui iya manenna. Eh, Bu Haji, tabe. Tappa gili lo munri. Sebbe, kapale toi munri. Ada ku makko meja tu koto biccu. Maromo deni takita we. Lao poda memang ni di biccu ya. Itu koto biccu, maromo deni takita we, maromo na panda-panda ngente to kita we. Iye. Tappa makkeda ro ibu e, magi ndi makkedaka, cobanna manadaku Bu Aji. Aji pole Mekka. Bayangkan bae. Ero sedding manuki, wih, Aji e. Ih, makkedaka, cobanna mana idi Bu Aji massempajang toni, de gacco kanjaki. Makkeda ri Bu Aji, "Pekko yaseng, Kak, kan makanja'ni sipatta. Cobanna massempajang toni, we, nomoro siddiki." De nametta na makkeda si, de memang gero gaga lammo lombo, de tu massempajang, adakku mattaungenna Bu Aji massikola, de pa nengka wengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi tau makanja sipa'na paja massempajang, de nengka. Dena napaja makkutana, tamai Sidrap, narapi Pangkajenne, ale kiri, lawi kiri, weh, tokko kampungnge ne. Nauzubillah. Kalau Anda mendengarkan seperti ini terus Anda de tamate-mate, de gatinna kata, itu sama membiarkan maksiat. Engka to makkukue, Pak, marepe toni upoi. Okko kampotta makkukue, Pak, engka bicaranna bicara ogi e, cedde tapi makkasolang. Apa iya ri jama-jamatta de natu paja manenna. Iya, apa iya, apa terus terang tu tenaba ko masigi, namo ko to. Ko to mangoto-ngoto nengka mappammula. Akkeda iya anakku, cocok ladde naseng tauwe. Agi-agi newa sibawa naseng makkotokko tu. Mancaji sibako pangae, mancaji pangatokko. Makkeda ka cocok ladde itu Bu Haji, tasengnge tu. Mette sapiri e makkeda, "Mapale ya Ustaz?" Ka magaki naseng, ettaku sibawa to, de nako mancaji oto. Ternyata tau lise. Aku laingngi curitanna itu Pak Sopir, laingngi. Ye. Aga bicaranna ero bicara ogi makkukue, Pak, pasolangi tauwe. Terkadang ko tu mapparingerrang, aga naseng. Aja tu ri manenna, makko manenni tauwe di. Iya na cedde pasolangi, Pak. Samanna ero jama-jamangnge, namo maja, iya ko mega nappagaui samanna cocok ni. Nah, ini keliru besar. Tak boleh menilai sesuatu itu benar karena banyaknya melakukan, tidak boleh. Hati-hati ki Bapak Ibu yang hadir. Dunia ini, siapa yang mengejar dunia, pasti dapat, pasti tidak dapat. Kalaupun dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Itulah dunia. Iya. Na iya tona je ko nacandi te lino, Pak. Marejji mete pangajari. Opo dame mani. Majadi massempajang sapo na sai alemu mo muala sara. Sakitnya di sini. Pada meto na candu pelo tu, aja lalu maccangi mappelo ko na candu pelo tau malaga ki tubuh pada memang. Ekerte mate, pelo mpuna ro na sai. Mappeloki, mate matokki. De to mappelo, mate matokki. Lebbi mappelo, lettu mate. Coba. Kalalo anggota ero, aja no puasenna, pa mega anggotana koe. Engka sahaba'na pole, napodangi makkeda, "Weh, jago laddeki mappelo, naseng taddo buku sassong di." Makkeda si, "Siaga na linero?" Nakkeda, "Ya, 70 sebbu sesso." Makkeda mani hero, tau de nappelo nasella, cabana de tappelo, saudara, weddikki melli bola. Makkeda pero pappelo jadi siagani bolata idi. De apa managa bolana iyaro. Massewa bola mi adakku, manrasa no. Makkeda ero anggota aja mupoi tu monria. Makkeda magi naseng iya mappelo ka tellu BTN-ku. Iko de mappelo diga bolamu. Makkeda ka aja lalu mucoba-coba memang nenna to nacandui pelo. Jadi ini sama dengan orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, nauzubillah min zalik. Iya, sampai dia jangankan membiarkan maksiat, malah mereka justru pelaku maksiat. Hati-hati, Pak. Saya pernah dengarkan itu ucapannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Indonesia katanya ini hampir dibalik oleh Allah. Coba, Pak. Indonesia ini katanya hampir dibalik oleh Allah. Ada yang bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi?" Katanya Indonesia saking banyaknya maksiat, hampir saja dicungkir balik oleh Allah. Terus Syekh ini ada lagi ulama umat bertanya, "Ya Syekh, kalau begitu kenapa Indonesia ini tidak terjadi?" Magi pale naseng de nacungkiri Puang Allah Ta'ala? Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Masih ada ulama-ulama di Indonesia diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana, Pak, pentingna e taparakai madecengi tau mabbarakka e. Aja tagilingi. Iya tosi duita makkukkewe samanna ipiara iyaro to makkasolangnge. Engkani imangnge marommo de naijampangi. Maderri ceri, mate tattellu sesso pakkampongnge imangnge sisala-sala. Kede me selle imangnge ndi ka magi naseddegi mi tellu tau mate sesso. Maka manengka naseddi mapalla-palla kampong makkukku ndi. Alakku japo ku idi mumusselle ya lo podangi. Makkeda me de wissengngi mancaji imangnge, lakku iya jalalo taccapa-capa ku imang makara di saperna tu imangnge. De napada ko kepala desa, de napada ko lurah, de napada ko camat, de pa namate namega millau doangi paja. Tapi ko imang jangan coba-coba. Ini tu namaderri engka masigi pole makkeda iya na ustaz naseng imang 40 ni tu mancaji imang. Iya, dega selle ka, pekko tu dega selle, dega passelle. Aga megorengi. Itu. Jadi ini perlu pas sekali sini teman-teman bikin ki hadir. Jadi narekko engka maksiat taruntu, aja mo tapaja makkamparang, aja mo tamangingi, tapi dengan cara bijaksana. Seperti apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Itu Nabitta itu bijaksana itu luar biasa, Pak. Iya. Saya biasa mammotoro ka tette 12 wenni. Pole ki engka acara. Okko mo kampong. Tappa engka anak muda, tuda-tuda wirinna lengnge makkatenni boto. Jaji aleppakka. Nasubbu botolo e. Kai, aga tu naseng de, Pak. Anu, cedde mi je naseng, Pak. Laku de inung matoki wananna matoa. Kede anu je, Pak, naseng la pabburami. Alaku maga memekki. Naseng manu, Pak, pappalancar teme. Jaji lo pola sero nak mule dua sibawa makkeda ka mappettu-pettu memang gi timeta. Nakkeda le, Pak, cedde mi je naseng, laku pola tomi to, yang penting pura ki pola mbo ah. Iya pale komani aja no kui, bolaku irui. Macawi bolana ustaz sih. Ih, kede bapak. Ih, pola tomi laku. Jadi aja temenyo kepala, Pak, kapan napole paccalanna Puang Allah Ta'ala, namoto temmerigaga itu maccio to nakenna. Biasa manekki na to bere-bere. Itu terkadang tettu-tettu makkuwi, na tokki bere-bere. Isenna runtu ero mato, le pecca makkuwi, isappa te sirenna, engka sirenna. Lo marenga minyak tanah, na bolo topa sirenna, na de narigaga koro nange koro. Magi na kempacoro to marigagae. Na imi ciddi matoa, na sadde amari namparangi sibanna. Makkeda aja menre kutu, biti tau iya tu aja lalo menre, dinamparangi. Menre matoa, macco topa kurbangnge lo sa. Sama di Aceh. Apakah kejadian di Aceh itu semuanya orang bermaksiat? Tidak, Pak. Kejadian di Palu, tau masalah mana gero nakenna koro? Tidak. Ada yang sementara sholat, masjidnya runtuh. Coba, iyanatu yampengngi aja to mangingngi makkamparang okko anu madecengnge. Seterusnya, ruhama'u bainahum, tarahum rukkaan sujada. Siapa yang ingin bersama Nabi, kata Allah, adalah orang-orang yang engkau lihat ruku dan sujud, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, to engkai massempajang roko untuk lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Tabe, saya yakin semua di sini sholat lima waktu. Kalau bisa sholat lima waktunya berjamaah di masjid. Tapi pakanjaki niatta. Ya komeki lolongi barakka'na sempajangnge, insya Allah datanglah sholat yabtaguna fadlan minallahi wa ridwan. Degaga yakkate banna riona Puang Allah Ta'ala. Jangan karena datang karena takut nanti sama bupati. Takut sampai dimarahi sama Pak Bupati. Tapi Anda datang yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Makanya siapa yang ingin melatih diri, iya ko meloki latih aleta untuk lebih ikhlas beribadah. Saya sering sampaikan, seringlah bangun bertahajud, Bapak Ibu yang hadir. Sering dibangun bertahajud, dena gaga pada-pada kanja'na itu sempajang tahajud yonde latihan melatih keikhlasan untuk beribadah, sering tahajud. Kenapa tahajud, Ustaz? Tabe, iyaro ko to moto mattahajud, Bu, sebenarnya jangankan sempajang tahajud, subuhe lagi 4.30, hampir jam 5, makarejjing. Itu, tapi ko tahajud, coba, waktu cekke, waktu tinro, waktu aga piro? Waktu sikalopa. Itu no dia lupa iya. Itu. Tapi yulle moto. Waktu taronangnge talinga, matterruki mala wejenne, engkai beneta sideppeta de nitaki moto. Engkai lakketta sideppeta de nitaki moto majenne, engkai anakta sideppeta de namoto de nitaki magai. Tania metto beneku puang melo upitang. Tania lakkekku puang melo upitang. Niga pale? Idi mettomi puang wakkate moto loka mewaki siwada-wada iya wenniwe. Maka muncul keikhlasan yang luar biasa. Ya apa tu ko tollo masigi, wedding jaji makanja'nya pole bolae, tappa lettu ki okko tappa engka, wih, ala muli cingking mita kan. Tapi coba tahajud, Pak. Rajinna rajingnge waktu tinro tanga benni macekke, tapi yulle moto. Begitulah keikhlasan yang luar biasa. De tojo tu makkeda aja mola wenni-wenni ko de tullei, aja tosi hanya menunggu malam Jumat. Engka tau ita iya pada memang tahajud wenni Juma'i. Jangan menunggu malam Jumat. Nah, itu tahajud de to mesti makkeda tette siddi. Ini juga yang banyak salah paham. Nakira tahajud itu harus di jam 1. Sampai engka lo pesantrengnge, makkeda ustaz de ji ya ulle mattahajud, kak mage de. De ulle moto tette siddi, Pak. Kada kai itu tahajud e, namo de tette siddi. Nasappiku yaseng. Ke, namo 4.30. Tuh, talingaki, silalota talinga tappa mangaji masigi subuh. Boleh masih bertahajud. Iya. Kapujamma ko bolaki makkeda biasa mato upagau makkoro. Pa engka masi makkeda kapujiang mani alai pau maneng iro. Ih, engkaro iya utuju kapujiang mutu ka massempajang, iko ditu mutu, ditu mu kapujiang. Maksud saya begini, biasa kan tengah benni pito lettu bolae. Ih, tadi malam itu saya datang dari Barru, ya 1.30. Jadi biasa mau berhadi, talingaki, wih, mangaji mopi masigi, kesempatan. Atterruni mala wejenne to tettong massempajang tahajud. Kalaupun mungkin dapat dua rakaat, itu sudah uswatun hasanah. Maka dimagi pede panasang kata tesidi, ka itu memang afdalnya sepertiga akhir malam, afdalnya. Namo tette sera, awak ditoki tu mattahajud. Tette sera apa? Poleki masigi massempajang issa, lettuki bolata manre, toroki cado-cado, menonton-nonton, tedde parengngerangnge, talinga tette 10. Boleh ke tahajud? Boleh. Disunatkan tidur. Disunnahkan matinro. Jadi tahajud itu tidak harus mesti jam 1. Engka tau wita, nakkataini moto mattahajud tette 1, tette 6 mani noto. Aga nasenna ko makkero. Ini namanya mementingkan sunnah daripada kewajiban. Iya. Tapi iya ko sedding makanja'ro sitengngana, Pak. Wih, luar biasa. Eto, engka maneng mo HP ta to? Itu HP ta tu, aja na turi lino-lino nurusu itu HP we. Siaga ba menre, siaga tello, di mana ko sayang? Weh, atur lino-lino. Engka HP ku, Pak, masempo mi. Makkeda mai tau maja de musellei, adakku ko makkeda mau pi halo, de usellei. Imi ko makkeda loha, ayo sellei. Kenapa? Manfaatnya luar biasa, Pak. Iya ro, Pak, sitengngana 4 moni ni. Sitengngana 4 moni. Tidak lama kemudian tette 4 moni si. Sitengngana 5 moni si. Ketellu moni. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Natedduki. Jadi makkuke, Pak, de namarejji temmoto. Apalagi ko tomatoa, Pak. Iya tomatoa namo de tapake HP, nateddu ore. Cocok moi, Bu, cocok moi. Natedduni teme. Mega pa teddu na tomatoa tu de nisseng alena. Sebenarnya itu ko to more, natedduki moto massempajang. Wih, nacerimi lakkainna. Turi mori manuha. Muatanna moto no massempajang, salala muli cimuri ku tumu tu massempajang. Naceri lakkainna. Idi banna naseng muroja. Turi mori, mori, mori. Siapa aja mori. Naceri kasi. Mammakkotomi lakkainna iceri, apa benena nisseng memang 01. Sekalinna ele lo mabbali bola, makkeda bali bolana, "Loe cedde laba motorotta Pong Haji." Hei, manengka nasa cabana de namori Pong Haji, laba motoro'e. Makkeda, "Ayasa nase, lari pange madde, Pak, mori Pong Haji." Nasala tu metu bali lisu pada makkeda turi ore ko. Artinya apa, Bapak sekalian? Iya tu sebenarnya natedduki Puang Allah Ta'ala. Saya selalu teringat pesannya Gurutta Sengkang. Siapa yang umurnya sudah 60 tahun, tak pernah terbangun di tengah malam, saya khawatir nasa ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Tengkalingi, Pak. Apalagi ko tomatoana je tu, ai, manessa, macawe ni. Lebbi meko pabbitauki. Iyana tomatoana, Pak, manessa macawe ni, Pak, macawe. Iya. Dena pada ko malolo mopi muru'e, dua moi tajang. Itajang ale matoa, itajang ti ale mate. Tapi iya ko matoani, aga pi itajang? Itajang mani ale mate. Apalagi ko pensiun ni, betul? Idi gaji ustaz, iya je. Ai pensiun ni pakkitatta tu. Yewe ada tu, aga je maseng. Ai pensiun toi da cilinanya. Kenroki mabbenni-benni nasa iya je iya naseng iya na de naji usibawa beneku ka i pensiun toi. Pensiun manenni lo yawa pada salama. Iya na pensiun lettu yawa ipake mani teme ai de gaga. Macawe ni manessa. Artinya bahasaku, Bu, de na makkeda cawa-cawa iye we. Iya ko tissenni ale, sedangkan de ni risseng ale makkeda macawe ni perlu ipakanjaki bekale, apalagi ko tissenni aleta. Jokkata temmakkette, ih. Tahajudki. Kalau perlu datang di masjid sholat berjamaah. Alhamdulillah kita bersyukur dapat bupati yang luar biasa mengajak ini rakyatnya selalu datang di masjid berjamaah. Ada lagi programnya setiap malam Jumat ya, Yasin. Makan jalan itu Pak Yasin, Ibu. Kalau saya boleh ungkap sedikit cerita terkait dengan Yasin. Bu. Tambah piga? Mega tau lo makkutana, terutama orang-orang di pesantren, ke desa. Aga je ro pagau-pagau na we, manakka mana pesantren tanasangi. Cinampa ladde na bangunanna luar biasa. Makkedaka iyaro iya pammasena Puang Allah Ta'ala barakka'na Yasin, Pak. Wettunna engka ero punnai tana lo bolae, makkeda sapparengngi pangellina, tana yolo. Lakuba, sekalinna madde tette 12 wenni-wenni Juma, tama na ilaleng bolae. Seperti ada bisikan itu, makanja mebbu masigi lolo pesantren tahfiz. Purairo saya ambil air wudu, terus saya sholat, minta petunjuk pada Allah. Puraku massempajang tuli manyameng iro iseddi bawa biang ati ka petunjukna Puang Allah Ta'ala. Sudah sholat subuh, langsung datang ke rumahnya yang punya tanah. Makkukkuewe, iya melo male tanata, tapi tania majai. Kade pekko, pekko yasenna, akkeda ka meki mebbu masigi sibawa onrang pakkapala korang sela, cocok ni, cocok ni. Siagana, makkeda ka pakkubanni, 1 miliar 100 juta. Oke, 1 miliar 100 juta. Yellangi, Pak. Ennemmi uleng naselesai. Nah, apa yang kami lakukan? Setelah sudah di-ACC tanah, upammulai ko bolae, mappammula mayyasin dengan seluruh keluarga saya. Tidak lama kemudian ikut tetangga. Iye, makkukkue Pak, de nengka napettu ro jama-jamangnge lettu makkukkue ko masigitta bersama seluruh jamaah. Jadi sebenarnya kita program Yasinan malam Jumat sudah dari dulu berjalan di masjid. Jadi ero pakkampongnge, Pak, maco toni lao podangngi pakkampongnge. Iya ko loki mayasi, bawaki wae. Iya ko mayasinni tauwe, tukkai pattongko'na ero waeta. Supaya apa? Iyaro wae mengkalingai baca Quran na barakka, bisa jadi obat segala macam penyakit. Jadi mappammula mayasi te bukai pattutu'na. Karena air itu punya reaksi baik ketika mendengarkan bacaan Quran. Saya 3 hari di Cipondo, pelatihan tentang air, Pak. Tellungesso tellumpenni. Okko to maneng ruisseng iya, makkeda itu wae marengkalinga. Makanya itu kenapa Zam-Zam berkah luar biasa. Ternyata ro Zam-Zam nampai matanre barakka'na, Pak, yasenna itu wae Zam-Zam, yonro itu di mattau apa? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Toh? Iya mana tu dapat tu tauwe mattau apa? Engka manila corona. Madde lo corona, sekarang ini luar biasa, Pak. Terkadang makkedaki, to melo mele-ele, tolo tette 3, wih, mega tau. Tolo tette 2, mega to tau. Dena paja to mappettu pas sekalian. Lettu mau tidak pernah terputus. Makanya berkahnya luar biasa. Iyanatu yampengi to matoatta riolo, iya ko mapperlu wae, melo seumpamanya massera-sera kuburu, Pak, to. Itu kan to mate kalau massera kuburu, Pak, pakai wae. Walaupun sebenarnya tidak pakai air boleh. Tapi tomatoae nala mallariana iyaro nabolo-bolo supaya rasa macekke-cekke, makkoro pemahamanna. De nala uwe sembarangan, tapi ambil air yang ada di sekitaran masjid. Magai sumur yang ada di sekitaran masjid pasti berkah. Kenapa? Setiap lima waktu mendengarkan bacaan Quran. Iya. Jadi, yakko seandainya sini tumbang kita dapat ki malam Jumat, yasinan, bahkan Ustadz Abdul Somad. Apa kata beliau? Saya katanya tidak pernah alpa Yasin setiap malam. Secapek apapun katanya saya, saya tidak tidur sebelum baca Yasin. Jadi ko de niulle wenni-wenni, mau wenni Jumami, ternyata saya dapat di satu buku yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, 40 masalah agama. Ada salah seorang sahabat mengatakan, baca, tiadalah orang yang membaca Yasin, melainkan Allah mudahkan segala urusannya. Nah, ini barakka'na Yasin, Pak. Pesantren ta, alhamdulillah. Iya. Jadi loki masigi bawa biang adil. Ko parellui sempajatta pasilennereng ko masigi lo mabbere jama. Tolli manengi tauwe, "Ustaz, perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid." Itu dulu. Disemua-sengi dulu, riolo. Wettu ero de nama kampongnge. Wettu ero mas awal mula perkembangan Madinah, de nama kampongnge. Makkeda Nabitta, perempuan itu afdalnya di rumah. Magi de nama kampongnge. Iya, de nametta amangi kampongnge, aga naseng Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccengngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Namo ko kampotta ko de na amang. Contoh, aja gaga jolo lo masigi e, orane makkunrai, magai mega sujangeng. Aja galau. Apa de na amang kampongnge? Nale matu siuleng, loni masigi e, mati na sujangengnge. Tolona. Itu contoh, Pak. Sama di Madinah, apakah ibu dilarang pergi Masjid Nabawi ketika pergi umrah? Tidak. Kenapa? Amangi kampongnge. Di Masjidil Haram, de nama maksudnya, dia cakki magai, amangi kampong. Intinya apa? Amang kampong, loki masigi, Pak. Dan itu satu keberkahan yang luar biasa ketika kita selalu bisa hadir di masjid. Kenapa? Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau muruntu simata hadere ri masigi'e, nassaiwi makkeda to mateppe'na Puang Allah Ta'ala itu. Ternyata Puang Allah Ta'ala pun juga bilang, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman kepada Allah. Kanja'na ko tollo masigi'e, Bu. Malaleng mi bappole bolata, makkeappalanni. Malaleng bawangngi. Tapi ko koki bolata, de talolongi ro appalanna jokka-jokkae. Ya ko koki bolata, massempajang, alaleta, de tasibawa lakkaitta, de ga imang, de talolongeng pahala berjamaah. Nih, tapi coba, insya Allah, ko loki masigi, pahala berjamaah. Luar biasa. Lettuki masigi, engka yaseng salat tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja masigi, degaga sempajang pappakaraja bola, degaga. Manessa ikalai je, ikalai. Lettuki masigi. Nabacai po imang silampa. Namo de tamacca mangaji, lolongeng tokki appala silampa tu talolongeng. Iya, namo de tamacca mangaji, kan mega to tollo masigi e, Pak, dega nappu. Dega. Ka cocok ni tu ko dega tappu loni masigi e. Nabaca lampa Pak Imam dua lampa. Asal de to taddareke. Woi. Ayat lampe na sinala. Engka metto jamaah, napala bacani mangi. Nappeji ma bismillah nasai ayat lampe na sinala. Aja na maddareke bara lolongki appala pada-pada ero. Ayatona tu kanja'na Pak Imangnge mesti di-manage dengan baik masjid itu. Mappammula pabbangnge makanja. Ya. Imangnge makanja. Woi, luar biasa. Kita di Masjid Islamic Center itu pabbanna samanna ki ko to makkapejja-kapejja mengkalingi pabbangnge koro, terutama ko Juma'i, samanna sedding ko ki Madinah, Pak. Tidak apa-apa dibayar. Supaya apa? Tabe, Bu, terasaka tu ko makanja pabbang itu. Ih, hayya 'alas shalah. Masoli ero, masoli. Ako ko Brunei ero, Bu, 7 juta. Di Brunei itu digaji imam itu 7 juta. Pabbang. Tapi tania pabbang poso. Maderri mopa kasi ko kampong teruntuk. Hayya 'alas shalah. Mabbukka setang asue. Makkeda jamaah de, ya Allah, masigi sapo. Maga samega asu. Dua mi asu mabbukka. Ih, lettu siki masigi. Ya, mega to rupanna. Seterusnya, apa kata Allah selanjutnya? Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Engka tanra-tanra ri tappana sebagai bekas sujud. Ini perlu saya luruskan. Ada ustadz bilang, "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud," yang dimaksud itulah jidat yang warna hitam. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi jabhatin," ada tanda pada linronya. Kan ini bahasa Arabnya jabhatun. Bennengngi makkeda simahum fi jabhatin, berarti iyaro nakenna ro jidae. Nacabanna ero namassu, Pak, ero ke linroi mabolongnge, ndo, nagampa ladde mo siuleng mi massempajang. Iya musuju, aggesokangngi lo. De takkaboro, Bu, ye. De namabolong, makamummu. Ternyata bukan itu yang dimaksud, Pak. Guru kita, Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Coba katanya lihat dulu ayatnya, redaksinya ayat, "Simahum fi wujuhihim." Yasengnge wujuhihim pada muka mereka. Yasengnge muka tania bawang linro. Tamai matae, tamai timmue, tamai doccili. Artinya apa? Iya ko mabbarakkai sempajanna tauwe makkebate ri tappana, to siruntu-runtu mi cawa-cawa cabbiru, mabbicara maka kanja. Ile matanna manyameng irita, magai, mabbarakkai simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Manessamo. Maderri heraki mite te makkukkewe la, nappi ji sule massempajanna, nairissa ko ji sappo. Nappi sule massempajang la, maka mummu kue. Itu wakkeda salai. Tapi kalau Anda sampai mengatakan, sampai Anda berbangga sebagai tanda nanti di akhirat, Anda keliru, saudara. Saya minta maaf. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadire. Intinya, maulid kita pada hari ini, siapa yang ingin bersama Rasulullah, maka Anda tegas dalam kekafiran, aja mangingi makkamparang, insya Allah. Yang selanjutnya, pakanjaki sempajatta, laoki masigi e, pasiteppe nasaba bere jama, insya Allah ada keberkahan yang luar biasa Anda dapat, dan usahakan lellungi sempajangnge nasaba riona Puang Allah Ta'ala. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas, awas. Anak-anak kita. Engka malari lo yolo, Pak. Ya, engka tomatoatta yolo. Ya, jangan sampai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah.